Anjali. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Inggih cening, né jani sekenang pirengang tutur sang rumaga guru. Apang sida canda Sapunapi antuk maparilaksana sumangdané prasida mangguhang panjang yusa. Becik ngawang jagat. Kapertama, patut cening ngupapira jagaté mangda setata resik tur asri. Toyané setata asri. Yéning jagaté sampun becik, sinah toyané setata pacang maembang. Wiréh toya urip jagat. Sawiréh toyané punika sané ngawinang jagaté sida maurip. Sarwa prani sinah mati. Yéning sampun wénten toya, majanten sarwa mauripé iriki ring jagaté sayan-sayan landuh. Dados jadma jatinipun. Inggih, kawéntenan iraga manumadi dados manusa, kabaos sané pinih utama iriki ring jagaté. Patut ngayubagia. Sapatutné iraga prasida ngrasayang manubagia ring sajeroning pikayun. Yadin lacur tur ring bangin. Yadiastun katunan arta brana, maka miwah kirang wibawa. Siada pacang mangguh bagia. Majalaran antuk mausaha majanten iraga prasida ngamolihang karahajengan ring sajeroning panumadiané. Parama Santi. Om Santi, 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 Om.